Tempu badak Ministériu Interiór sei enkamiña proposta Komisáriu Jerál no Segundu Komisáriu foun PNTL ba Konsellu Ministru hodi hetan aprovasaun. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hatete, ligadu ho mandatu atuál Komandante Jerál no Segundu Komandante ne'ebé sei termina iha tempu badak, mak daudaun ne'e Ministériu Interiór prepara ona proposta kona-ba Komandante Jerál no Segundu Komandante foun PNTL hodi enkamiña ba Konsellu Ministru, nune'e bele hetan aprovasaun. Proposta seidauk enkamiña, só segunda mak ha'u enkamiña proposta ne'e mai iha. Ema na'in-rua, ha'u agora seidauk klaru, sira ha'u ko'alia ne'e la iha surpreza ona. Depois, ohin konsulta, segunda-feira konsulta tiha ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, mak ha'u foin hatama proposta ne'e ba iha Konsellu de Ministrus. Ha'u la hatene, depois mak segunda mak haree to'o pakote, tem pakote, segunda mak haree to'o pakote ne'e. Ne'e ka? Ne'ebé segunda ha'u aprezenta tiha hotu, mais ou menus Konsellu Ministru hanesan ne'e, imi hein fali ha'u ne'e, ha'u temi ona naran. La'ós iha ha'u-nia bolsu. Ne'e la iha ha'u-nia bolsu, mas ami prepara hela. Prepara hela, tanba sei haree hotu tiha, prepara kona-ba haree nia legalidade, haree nia buat hotu. Em prinsípiu, ha'u la iha PNTL hotu-hotu hanesan, ha'u la iha preferénsia ida. Hotu-hotu ne'ebé ofisiais superiór ne'ebé mak preenxe rekizitus ne'e ba ha'u ne'e iha hotu. Importante maka ita haree liu ba sira ne'ebé ba hakarak fó sira-nia kontribuisaun, sira-nia an ba atu dezenvolve instituisaun ne'e sai profisionál di'ak liután. I instituisaun ida ne'ebé mak bele dixiplina di'ak para atu nune'e bele asegura estabilidade no pás iha ita-nia rain. Tuir Dekretu-Lei númeru 35/2024 kona-ba Estatutu Polísia Nasionál Timor-Leste, iha artigu 47 no artigu 48 sita katak Komandante Jerál no Segundu Komandante Jerál hetan nomeasaun no ezonera liuhusi rezolusaun governu nian, tuir proposta husi membru governu ne'ebé responsavel ba área seguransa interna nian ba períodu tinan 3. Enkuantu tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, katak daudaun ne'e iha pakote rua mak sei kompete ba Komandante Jerál foun PNTL no Segundu Komandante. Juliana Maria, GMN.